Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djadumingu 26 di yüli aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo sta anda ruman. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awo ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djadumingu 26 di yüli. E título ta Konosementu versus Amor. Lesa Promé Korintinan ocho un te ku diestres. Dikon Pablo ta konstratá konosementu ku amor i kiko ta e konteksto aki? Ki punto e ta trese dilanti? Pablo ta usa e tema di kuminda ofresé na diosnan falsu pa asina atendé un asuntu mas profundo, falta di amor pa otronan. Promé Korintinan ocho. E asuntu di kuminda ofresé na diosnan falsu a dividí e iglesia di Korinte den dos grupo. Algun tabata kere ku pasobra nan tabata sa ku no ta eksistí niun otro dios, a duna nan e derecho di kome kualkier kos. Promé Korintionan ocho kuater. Esakinan ta yamá esnan fuerte. I Promé Korintionan kuater dies. Esnan ku a oponé E komportashon aki ta yamá débil. Promé Korintionan ocho, nuebe te ku diesdos. Pablo ta usa e término asina pasobra nan no a superá algun kerensia superstisioso ku a marka nan eksperensia pagano anteriormente. Ora nan mira e fuerte kome kuminda ofresé na diosnan falsu, nan por konkluí ku kristianismo i idolatria tabata kompatibel. Pues, Pablo no tabata ke pa esnan fuerte bira un piedra di trompeká pa esnan débil. Beibel ta mira e akto di kome kuminda ofresé na diosnan falsu hopi negativo. Echonan diesinku, binti te ku bintinuebe i bintiun, bintisinku ta bin kompar'é ku Revelashon dos, dieskuater i binti. E ta bisa, Ma pa no skirbi nan pa nan Abstené nan mes di e kosnan kontaminá dor di ídolo, di fornikashon, di loke a wòrdu sofoká i di e sanger. Pa boso abstené boso mes di e kosnan sakrifiká na ídolonan, di sanger, di e kosnan ku a wòrdu sofoká i di fornikashon. Si boso tene boso mes liber di e kosnan asina, boso lo ta hasi bon. I despues. Ma tokante di e paganonan ku a kere nos a skirbi i a disidí ku nan mester apstené nan mes di karni sakrifiká na ídolo, di sanger, di loke ta wòrdu sofoká i di fornikashon. E komparashon o ta bisa, Ma mi tin algun kos kontra bo, pasobra bo tin einan algun ku ta tene nan mes na siñansa di Balaam, Kende a siña Balak pa pone un piedra di trompeká dilanti di e yunan di Israel pa kome kosnan sakrifiká na ídolonan i pa kometé aktonan di inmoralidat. Ma mi tin esaki kontra bo, ku bo ta tolerá e muhé Jezabel, kende ta yama su mes profeta, i e ta siña i Ta hiba mi sirbidónan riba mal kaminda pa nan kometé aktonan di inmoralidat i kome kosnan sakrifiká na ídolonan. Sinembargo, Pablo no ta pronunsiá deklarashonnan asina radikal manera nos ta mira den e pasashinan aki. Esaki ta pasobra su preokupashon prinsipal ta e falta di unidat i ku e mal uso di konosementu por kousa. Pablo no ta kritikando konosementu komo maldat riba su mes. En bes di esei, e ta kontra e tipo di konosementu ku ta kondusí na arogansia i divishon den iglesia. Konosementu sin amor no ta berdadero konosementu ètòl. Promé Korintian ocho dos. Berdadero konosementu ta surgi solamente ora un hende ta stima Dios i ta konosé pa Dios. Promé Korintian ocho tres. Sitando Deuteronomio ocho kuater, Pablo ta mustra ku kreyentenan mester sa ku tin solamente un Dios. Promé Korintian ocho kuater te ku seis. Ta interesante pa nota ku e ta sigui e mesun idea hañá den Deuteronomio seis, kuater i sinku, Kaminda e deklarashon ku nos Dios ta un, sigui pa mandato stima Señor bo Dios. Pa tantu Pablo komo Moises, konosementu sin amor ta inútil. Konfiansa den nan konosementu e fuerte tabata kere ku komementu di kuminda sakrifiká na dios falsu no tabata hasi daño. Manera nos lo mira djarason i djaweps, Pablo a otorgá na nan e derecho ei bou di sierto kondishonnan. Sinembargo, si esei bira un piedra di trompeká pa e debel, Promé Korintionan ocho nuebe, mester evit'é. Kristiannan mester praktiká nengamentu propio pa amor pa Kristu i otronan. Pablo ta argumentá ku sin amor konosementu por bira algu malu, Promé Korintionan ocho. Di ki situashon konosementu sin amor en bèrdat por ta malu? Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta esun djadumingu bintiseis di yüli, Konosementu versus amor. Ma kaba ku e parti di mi. Ma kumpli. Mi ta ferwagt abo tambe ta hasi di bo, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin kos ta stroba bo ku no por sali semper. Ma pidi bo pa bo like i share. I mañana mañana nos ta sigui. Nos ta sigui ku e mesun jeitu aki. Ku e mesun jeitu di tur dia i keda di chun. Pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada ménos, despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.